ใครที่กำลังเตรียมสอบ IELTS แล้วมีคะแนนที่ต้องทำให้ถึงให้ได้ต้องถูกใจวิดีโอนี้แน่นอนค่ะวันนี้เราจะมาปรึกษาเจ้าของภาษาที่เชี่ยวชาญด้านการเตรียมสอบ IELTS TOEFL ค่ะนั่นก็คือ Teacher Zowee เราจะนัดคุยกันผ่าน italki ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ของวิดีโอนี้ค่ะนี่นะคะเราสามารถเลือก native speaker จากประเทศไหนเชี่ยวชาญเรื่องอะไรก็ได้นี่ค่ะนะเลือก English with Zowee Teacher Zowee นะคะพูดภาษาไทยได้ด้วยมาจาก London นะคะ United Kingdom นะคะแล้วก็มีประวัติให้อ่านแล้วก็ teaching style เป็นแบบไหนมี resume ให้เลยว่าสอนที่ไหนมาบ้างนะคะแล้วก็เรียนที่ไหนยังไงโอ้โหมีให้ละเอียดมากๆจะกดดูวิดีโอคุณครูพูดก็ได้นะคะแล้วก็มี rating ให้ด้วยเนาะว่าสอนมาโอ้โห199นักเรียนและสอนมามากกว่า 1,500 lesson นะคะแล้วก็สอนอะไรได้บ้าง Business English ก็ได้นะคะ IELTS Tutoring นะก่อนที่เราจะไปคุยกับ Teacher Zowee ขอแนะนำ italki กันสักนิดนึงค่ะเพราะว่าเขาเป็นแพลตฟอร์มที่คณะอยากแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆที่ต้องการเรียนแบบตัวต่อตัวกับเจ้าของภาษาเน้นฝึกทักษะการฟังและการพูดมีคุณครูให้เลือกมากกว่า 30,000 คนจากทั่วทุกมุมโลกจ่ายเป็นครั้งที่เรียนไม่ต้องเหมาแบบ subscription เลือกเรียนที่ไหนเวลาใดก็ได้นอกจาก italki เขาจะให้คณะได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณครูผู้เชี่ยวชาญและอัดมาให้ทุกคนดูในวันนี้แล้วเขายังมีโปรโมชั่นให้กับคุณผู้ชมของฝรั่งอังมอด้วยค่ะใครที่สนใจเรียนบน italki คณะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description แล้วนะคะเพียงกรอกโค้ดฝรั่งเมื่อสมัครเรียนในมูลค่า10เหรียญหรือประมาณ300กว่าบาทรับเครดิตฟรี5เหรียญสำหรับ lesson แรกไปเลยค่ะโปรโมชั่นนี้สำหรับ50ท่านแรกที่ใช้โค้ดนี้เท่านั้นนะคะ Now let's get started มาดูเทคนิคอัพคะแนน IELTS Speaking Test กันเลย Hello Zowee Hi, how are you? Amazing, how are you? Yeah, I'm fine, thanks. Shall we start with your self-introduction a little bit so people can get to know you more? Yeah, great. So I'm tutor Zoe and I've been teaching online on italki for about 8 years. I've also taught in classrooms and also one-to-one business, IELTS, which I know you're interested in. And I've traveled a lot, including living in Thailand for 7 years. I have prepared some questions to ask you for the audience, yeah. And the first question about IELTS preparation, because I think a lot of students struggle with this, is what are some of the most common mistakes among Thai students, especially speaking exams? I think Thai people by nature might be a bit shy, and so they might find it quite hard to speak fluently and get their feelings out. So the way to really deal with that is to practice speaking at length. You could record yourself or you could practice with someone, but really it's making sure you can speak for longer than one sentence. And the next question, what strategies can candidates or students use to improve their speaking skills for the IELTS exam? You need to make sure you can cover a wide range of subjects. And sometimes it can be a bit tricky because the IELTS exam has been going for a long time, and so they have to come up with new ideas. Right. So you might be speaking, for example, about jewelry like bracelets, necklaces, rings. You might think, oh, I actually don't know the vocabulary. So making sure you do simple vocabulary exercises, take some notes, try to learn it, and then use it. So you can do that really on italki with a native speaker. It is really effective because you're in a safe space. How should candidates create like a study plan to prepare effectively for the IELTS speaking exam? For the IELTS speaking exam, I would probably use a website. There are many websites out there. They have lists of vocabulary, so that's just to learn them, but also they have real tests. So you can find them all over the internet if you just use Google or a search engine and say IELTS speaking. And so really just go through those tests and understand each different part. So some people don't like part 2, some people don't like part 3. And my advice is
whichever part you don't like is the one you need to practice more. Absolutely. Yeah, even if it's horrible. Yeah. And also that, yeah, everything you say is right. So they're not listening for data and facts. They're listening for self-expression. So you may not know exactly about jewelry, for example, but you could maybe think, oh, well, my mother's got some jewelry that was handed down from her grandmother. So then you've used a phrasal verb, for example. So there are kind of ways round subjects, but you should prepare for as many different subjects as you can. What advice do you have for candidates who feel anxious or nervous during the exam? Because preparing is one thing, but entering the room and speaking, shaking at the same time, it's another thing. So body language is a really big part of communication. There's simple things you can do that are almost like tricks. So sit up straight but relax your shoulders. Try not to create barriers. And the more that you actually relax yourself or maybe use gestures, the more you will feel relaxed yourself, even if it's a bit of an act. Breathing. We all know about breathing and meditation and yoga. Just taking 3 deep breaths before you go into the room. Taking a breath before you speak is fine. It's 2 seconds, that's fine. Knowing that if you do need time to think, you can learn some phrases like, let me think about that for a moment, to kind of get some time, drink water, arrive early, and just genuinely try to enjoy it, because you can retake IELTS. Yeah, it's not the end of the world. It should be something you actually enjoy. Smiling, making eye contact, pretending the examiner is your friend. Okay, last but not least, I'm loving this conversation with you, and I really enjoyed the ease of actually getting in touch with you and having this conversation. So what kind of students do you recommend that you think these kind of students need italki? Anyone who doesn't have access to native speakers on a regular basis, anyone who is feeling unconfident. So I don't just teach IELTS, I teach business preparation, confidence in meetings, negotiation skills, just speaking fluently, social English. So there's so many areas of English. There are lessons from 30 minutes to, I think, 90 or maybe even longer. You can get a really cheap lesson, you can pay a bit more for someone more experienced, you get 3 free trials as well. So I'd just say it's for everyone, really. And there are so many teachers as well. You can just choose whoever you think suits you. Perfect. Thank you so much. It's been lovely having this conversation with you. Thank you, Zowee. เป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าเทคนิคที่ได้จาก Teacher Zowee ในวันนี้จะช่วยให้ทุกคนเตรียมตัวสอบได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะและสำหรับใครที่อยากเรียนกับเจ้าของภาษาจากทั่วทุกมุมโลกผ่าน italki สามารถคลิกที่ลิงก์ใน description และเพียงกรอกโค้ดฝรั่งเมื่อสมัครคอร์สในมูลค่า10 เหรียญหรือประมาณ300 กว่าบาทรับเครดิตฟรี5 เหรียญไปเลยสำหรับ lesson แรกค่ะโปรโมชั่นนี้สำหรับ50 ท่านแรกที่ใช้โค้ดนี้เท่านั้นนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเตรียมสอบเพื่อเป้าหมายในการเรียนต่อหรือการทำงานอยู่ตอนนี้นะคะ and that's it for today bye